Ассаламу Ӏалайкум, гӀараме махкахой, YouTube хьовсархой. ХӀокху вайна юккъахь лелаш болу, хӀокху некъа тӀехь лелаш болу цхьана лазамех, и лазамах лаьцна къамел дан луур ду суна. Иштта, цуьнах цхьацца хӀума а хьахош, шуьга дехар а деш. Иштта хӀара сайн хӀара къамел дӀадолош цхьана дийцар тӀера дӀаволалур вара со. Сайн баккхийчара дуьйцуш хезна долу дийцар а дуьйцур дара ас шуна. Цициг хиллера боху, къаналлега а лестина, ша къандалла доладелча, делахь, шортта къинош летийна ша дуьнен чохь, дуккха а дехкий а дайина ша, хьаьжцӀа гӀур ма дара ша аьлла дагадеана. ТӀаккха и хьаьжцӀа и даха ша новкъа далале, и дехкий къинтӀера даккха деза ша аьлла, дехкашка кхайкхам а бина, и дехкий хьагулайна хилла боху цо. Хьагулайна хилла боху, цхьана чу хьагулделла и дехкий долуш. И цициг къамел дан дӀадоладелира боху. ЛадогӀал, ай дехкий. ТӀаккха хӀинца доккха а хилла ша. ТӀаккха къаналлега а лестина ша. И хьаьжий цӀа даха новкъа дала далуш ду ша. Ша новкъа далале, иштта шу къинтӀера даха лиънера шена. Цхьа хаттар дара сан шуьга, ша тӀаьхьа ца кхуьуш, духе ца кхуьуш. Иштта и ялта-м дуур аша, и ялта даарх кхетара ша, мацаллина а, тӀаккха мацалла а хала ю, яа хӀума ца йиъча а ца долу, и ялта-м даар аша, и-м хӀумма а дацара. И гале бертигаш, и гале бертигаш йиллина хилча а, и галеш даьстина хилча а, и галеш дохор, и хӀун закон ду те шу, делахь? Цуьнах ца кхета ша, цуьнах дерг хаа лаьара шена. Цуьнах дерг алийша, жоп лойша шена, аьлла дистхилира боху. ТӀаккха аса дехкашна юккъахь болу къена цхьа дахка церан цхьа тхьамда дистхилира боху. Делахь, и галеш дохор, и тхан ворхӀе ден закон ду-кх, элира боху цо. ТӀаккха эццахь оьгӀаздахана эцу цициго: «Э, шу ворхӀе дена хила Делан неӀалт», – аьлла, дӀатӀекхетта, чан кхийсайта йолайра боху эцу дехкашка эцу чохь болу мел болу дахка. Бийна охьабиллинера боху цо. ТӀаккха хӀокху цицигах тешам бац-кх делахь, муха делахь цициг ду-кх хӀара аьлла. Ӏуьрга лечкъина цхьа дахка хиллера боху, хӀокхара деш долу эцу къамеле ладоьгӀуш. Иштта эцу бисина болу эцу дахкано дийцира бохуш. Дийцара хӀара къамел баккхийчара дуьйцуш хезна суна. ТӀаккха со ала гӀертарг хӀун ду хьуна аьлча, таханлерчу дийнахь хӀокху вай некъа тӀехь, хӀокху некъа тӀехь лелаш долу хӀара гӀиллакхаш дуй нахана юккъахь. ЧӀогӀа ледара го суна. ХӀокху вайна юккъахь лелаш дуй, чӀогӀа гӀелделла. Ас ца боху, массо а ву а ца боху ас. Диканаш шортта бу. Ас дикачу нахана тӀехь Дала цхьа къинхетам беш хьадалош ма дара массо а хӀума а. Амма и гӀиллакх доцуш берш, гӀиллакх ца лелош берш, хӀокху некъа тӀехь лелош долу хӀума вовше хила безаш болу вайна юкъахь ларам, хӀума а ца лелош берш, уьш а алсам го суна, бакъдерг дийца деза. ТӀаккха и маше юкъаяьккхинчо, и йинчо, эцу поворотник ю цу тӀехь йина. И поворотник ца латайо вай, чу доьрзуш ца латайо вай, некъан аьрру агӀор, аьтту агӀор вай довлуш, Вай Делан дуьненахь и поворотник латор йолуш дац-кх вай. И вай ворхӀе дегара хьадогӀуш закон а ма дацара вай и. Я бусулбалла а ма яцара и. Я вай нохчийн гӀиллакхашца догӀуш хӀума а ма дацара и. Цхьаллиг цхьана гӀиллакхаца догӀуш а, я керстанийн гӀиллакхаца догӀуш, цхьаллиг цхьана гӀиллакхаца догӀуш хӀума дац-кх и. ТӀаккха аша и поворотник латайча, шаьш санна болу, хӀокху некъа тӀехь болу нахана, бусулба нахана аьтто ма хуьлу аша и латайча. И ца латайча, аша хӀун леладо ца хаьа, шайн хала делла а дац тхо. И аша ца латайча, хӀокху некъа тӀехь, деллахь, шу дагахь дерг хӀун ду ца хаьа тхуна, я чу верза гӀерташ ву те хӀара стаг, я саца гӀерташ ву те, хӀокхо лела хӀун до те аьлла, шу дагахь дерг, и хаа корматаллаш, и хӀуманаш Дала ца делла тхуна. И цундела лато йина ю и поворотник. ТӀаккха и латехьара аша, и дехар дара шуьга. И латайча аьтто хир бара. Нахана аьтто хиларна кхоьру те шу и латайна а? Деллахь, бусулба нах ма дара вай. Вовшийн ларам а, лерам а, и хӀуманаш хила дезаш ма дара вай, гӀиллакхехь ма дара вай. ТӀаккха вай нохчийн гӀиллакхашца а догӀуш хӀума а ма дара и, деллахь. Вай санна хаза гӀиллакхаш долуш къаьмнаш кӀезиг ма дара. Кхечу къаьмнашна а хьаэца масалла гӀиллакх а долуш ма дара вай. ГӀазкхийн, эца оьрсийн писательша а цхьаьна, Лермонтовс, Толстойс, Пушкин, вай гӀиллакхаш дуьйцуш, хеста а деш, поэмаш язйина къам ма дара вай. Деллахь, тахана хӀун хили те вайна? Ма гӀелделла вай тахана. ТӀаккха эца керста нахана хьо юккъе кхаьчча, хӀокху чуьра араваьлча кхечанхьа хьо кхаьчча, цхьа кӀоргера хӀуманаш дуьйцур дац вай, цхьа кӀоргера гӀиллакхаш хӀуманаш уьш-м дацара церан. Ну, делахь а, хӀокху некъа тӀехь лело дезаш долу хӀуманаш, вовшийн ларам, тӀаккха лело дезаш дерг, и вайчал тоьлла карабо-кх вайна уьш таханлерчу дийнахь. Вай чӀогӀа гӀийла карадо-кх царел, вай царах яхье девлла а хаац суна-м. Бусулба нах ма бацара уьш, вай бусулба нах ду бохуш хилча. Деллахь, эхь ма ду иза-м. Валлахь-биллахь ду и эхь. ТӀаккха вовшийн ларам хила а ма беза вай, вовшийн хьо некъа тӀехь ма леладе аьлла ма дац, хьо новкъа ваьлча, машена а хаьа, хьо новкъа ваьлча, охьатийса аьлла ма дац вай, гӀиллакхаш хӀума а. Уггаре хьалха общественный меттехь, хьо некъа тӀехь, кхечанхьа лело дезаш ма ду и хӀума. Валлахь-биллахь, хӀара хӀуманаш хӀора дийнахь хьо хӀокху некъа тӀехь хилча, хӀара хӀуманаш хьо гуш хилча, Ӏеткъа ма Ӏеткъа и хӀуманаш дуй, Ӏеткъа дог эта хьан. ТӀаккха цхьа нах бу, цхьа категори ю, хӀокху новкъаца лелаш болу цхьа нах бу. Ша и пассажир велахь, и шена чу хиъна волу и стаг охьавоссош ша ваха а воьдий, некъа юккъахь машен саца а йой, охьабиссабо цо уьш. Цо ойла ца йо кхечарна, Делан дуьхьа, новкъарло йой те ша, уьш охьабиссош, новкъарло йой те ша олий, ойла еш вац и. Кхечеран ойла еш вац и, шен гӀуллакх хилчхьана, тӀаккха и бусулбалла ю те и, я элчан суннатехь ду те и, я вай нохчийн гӀиллакхаца догӀуш хӀума ду те и, дозуш хӀума ду те и? Эхь ма ду и, валлахь-биллахь ду и эхь. ТӀаккха хьо некъа тӀе вала везаш велахь, нисса хьуна пурхнехьа машен дӀа а хӀоттайой, шен гӀуллакх чекхдаллалц хьоьца бала бац цуьнан, кхечуьнца а цхьаллиг цхьана бала бац цуьнан. Шен гӀуллакх чекхдаллалц хьо хьоьжуш велахь а, воккханиг велахь а, кхиъ велахь а, бала дӀа бац цуьнан. И хӀун ду те? И ю те бусулба? Кхин цхьа категори, цхьа нах бу вайна юккъахь. Къаьсттина хӀокху гӀалахь гуш хуьлу и, и оьзда доцуш долу и сурт дуй, къаьсттина хӀокху гӀалахь сих-сиха го. Двораш юккъахь некъ дӀа а къовлий, машен чуьра охьа а буссий, вовшех къамелаш деш, бийла а буьйлуш, ткъа тӀехьа лаьтташ цхьа нах хуьлу делахь, уьш къамел дина бевр бацара те, дӀабевр бацара те бохуш, хьоьжуш Ӏаш цаьрга цхьа нах хуьлу. ХӀумма а шек дӀа а боцуш, я гӀиллакхах цхьа хьаса а боцуш нах бу и нах, валлахь-биллахь бу-кх. Ца вашар санна хӀума ду и нахах дӀа а хӀоьттина дуй? Некъ дӀа а къевлина, ца вашар санна хӀума ма ду и, эхь ма ду и. ЧӀогӀа оьзда доцу хӀума ду и, валлахӀи-биллахӀи, дукха. ХӀара къамел дӀахезаш волчунна хӀоранна а ша вевзар ву хӀокху къамелехь. Мегар дац иштта лела, валлахӀи-биллахӀи, эхь ма ду и, Делахь дукха. Керста нахал хуже дӀа ма хӀуьтту вай тӀаккха, эцу керста нахал вай иштта лелча. Иштта хила мегар ма дац. Вай дайша хьадеана долу хаза гӀиллакхаш вайна тӀекхаьчча, дӀахада дезаш ду те уьш? Вайна тӀекхаьчча галдовла дезаш ду те? Мегар дац иштта хила. Вовшех лараме хила веза, оьзда хила веза. Къаьсттина общественный меттехь, нахана юкъахь лелаш йолу меттехь. Иштта хӀуманаш ду. ХӀара сурт хьагуш долу дела, хӀора денна а дог эца дела дуьйцу аса хӀара. ТӀаккха иштта хӀума ца аьлча а, ца дийцча а ца волу. Критика а хила езаш ю. ТӀаккха вайна юккъахь долу лазаме хӀума а, нийса доцу хӀума а, нийса доцург нийса дац, вониг вон ду, диканиг дика ду вай олуш ца хилча, вай общество дӀанислур дац вай, массо а хӀума а вай дика а ду бохуш вай Ӏийча а. Иштта хӀума ду, бехк ма билла суна хӀара къамел аса иштта цхьа дарна. Суна бехк ма билла, дӀа а дика йойла.